Mandithabathele thuba ke ndiphinde ndibulise kubaphulaphula emakhaya kwiindawo ngeendawo eniphulaphuleni kuzo. Ndim ke uLoyiso umphuphi wenu, Loyiso the Dreamer. Ndibuyile ke sisaqhubeka nodaba lwethu kwihlelo lethu ke elikhuthaza amaphupho abaphulaphula emakhaya. Sithethe ke ngendaba kaYosefa owathengiswa eyiphutha wasiwa kwindoda ekuthiwa nguPotifaro eyayisebenzela uFaro. So siqhubeka ke nelo bali, kukhona izifundo esizifundayo ezisiqhubeka. Eyokuqala ke into endiyifumanayo ke kuthiwa ngoku sefikile ke kule ndlu kaPotifaro uYosefu. Ufikile endlini kaPotifaro but ngoku usisibotshwa ubanjiwe, usisicaka. Akho nto anayo esegameni lakhe, akanamzi, akanamoto, akanamsebenzi, akukho assets eziphantsi kwegama lakhe, akana-investments, akana-shares, akana-business, akanabandla, akana-career, like akho nto anayo. Akanazo ne-loved ones and friends and relatives, akanafamily, uyedwa. Kodwa kukho into ebalulekileyo ethethwayo, kuthiwa uThixo wayenaye, wamenza waphumelela kwinto yonke awayeyenza. Ngoba mhlobo wam, ngase kuzo zonke into odlula kuzo, ngase kuzo zonke iinxwaleko zobomi, ifavor mawuzenzele yona kukuba uThixo yena uhlale ukuye, uhlale unaye, uhlale umi ngakuye, ungavumi ukuthi ke uThixo umbeke ngasemva kwinto yonke ekwehlelayo empilweni. uThixo yena hlala umbeka phambili. Mawuthi mani noba usadlula kwimeko yoba kuthiwa uyahlupheka, kodwa hlupheke khona. Mawuthi noba ufikelwa kukugula emzimbeni, kodwa makukufikele uThixo kuwe, enawe, engakuwe. Mawuthi noba uyaretrenchwa emsebenzini, kodwa retrenchwa uqinisekile ukuthi ifavor kaThixo phezu kwakho. Mawuthi noba izinto azikuhambeli ngohlobo ofuna ngalo, kodwa ufane noYosefu, kubekho into ethi and the Lord was with him. Kodwa ke uThixo wayenaye. Ndidla ngokwenza kumzekeliso othi xa unento ezininzi ube ungenayo uThixo, kufana nongathi awunanto. Kodwa xa ungenazo izinto eziphathekayo ezininzi abantu abangazibona bazibalule, ube unaye uThixo, kufana nangathi unento yonke empilweni. Yile nto iBhayibhile ethi kuncedana uba uzuze ilizwe lonke ulahlekelwe ngumphefumlo wakho. In other words, ulahlekelwe kukungabi naThixo, ngoba xa ulahlekelwa ngumphefumlo kufana nongathi ulahlekelwe kukungabi naThixo, ngoba uThixo uhlala emoyeni nasemphefumlweni wakho. So ndifuna ukuthi ke eyona nto inkulu neligugu efuneka uhlale kuyo, noba ungumntu omdala noba ungumntu omtsha, funeka wazane noThixo, funeka wazane noYesu, funeka wazane izulu likwazi. Uthi uphile emhlabeni owakhiwe lizulu, kodwa ube usasiwe ezulwini uba usemhlabeni umele izulu emhlabeni. Kuthiwa ke uYosefu wayakhiwe ngokubukekayo. In other words, he was handsome, he was good looking, he was well built. Ngoba kwenzeka ukuthi xa ifavor kaThixo phezu kwakho ungabi ngomntu onobukeka. Sometimes kuyakwazi ukuthi mhlawumbi xa ndikujonga ngeliso lenyama ndingaboni iimpawu zongathi ungumntu o-handsome or beautiful or good looking. But xa unento kaThixo kuba khona into enomtsalane attractive apha kuwe. As umntu anointed ke nogcotyiweyo funeka uzigade ke ngokuba ungakhawulezi uthemtheke kuba abantu bezaba attracted to your gift. Because by virtue yokuthi kube khona ifavor ephezu kwakho, kube khona ugcobo olukuwe, izawutsala abantu, izihlwele zizawutsaleka kuwe ngoba unegcobo lukaThixo, unento etsala abantu, unento enomtsalane ngendalo. Afuneka nkothuseke le nto, funeka uphole, urelaxe, uyazi ukuthi ezi zihlwele zindilandela nje, zindilandeliswa kuba ndinento kaThixo. Xa ususa laa nto kaThixo ekum, ndizawufana nomphawu uchutywe walahlwa. Akukho mntu ozandibonela ntweni, akukho mntu ozawundilandela, akukho mntu ozawuzuza nto kum. So kuthiwa ke le ndoda yayigcotyiwe. Loo nto yenza uba ke kube khona umama walapha kweli khaya
azothengwa kulo ezisicaka lo mama waba nomjonga ngamehlo kumkhanuka. Ngoba I don't think ingxaki enkulu leyo yoba kubekho abantu abaza kujonga ngamehlo enjongo ezimbi. Into ebalekile kuba wena wenza ntoni xa ufumana lo temptation. What matters more than the tempter is you as the tempted. Your reaction is what matters. And how you react ke kwinto ekwehlelayo yiyo edetermine uba ke iziphumo zakho nempilo yakhe izawuphelela phi. Ungakhawulezi uvuye kakhulu ubona ngathi kukho into ezizalula eziyi-temptation. Bona ngathi mhlawumbe ngumfana ubukade usokola ukhangelana nentombi ungakakholwa, kodwa ngosowusindisiwe uzixeba usazifuna intombi uzawukhonza uThixo ulinde ixesha eli-right loba uthi ufike uba ubone lo mntu ko-ready uba uzawutshata naye usettlishe niphile impilo yasemtshatweni. Kuthi ngosowenza eso sigqibo uzibone ugaxeleka kwimeko yoba kubekho oosisana abathile abazazifaka kuwe ngoba bebona ugcobo olukuwe. Uzubona abanye ngabantu bekade bengakuhoyanga ungakholwa, but suddenly ngoku sebebona ngathi kukhona into abangayibona kuwe ebalasele. Why? Kungoba kukhona ugcobo oluspecial oluphezu kwentloko yakho. Loo nto abafunekanga ukwenza utatazele, funeka uphole. Funeka uphole. Uyazi into yoba aba bantu babona uYesu apha kum, babona ubukhazikhazi bukaThixo. Yiyo le nto laa donki eyakhwelwa nguYesu ezawungena eYerusalem. Wathatha nje idonki efana nezinye, yayingenanto special, but ubuspecial balaa donki baqala the day ikhwelwa nguYesu. Ngoba nathi into eyenza sibe special empilweni, into eyenza kuba kube khona abantu into esingathi bayazifumana kuthi kungoba sikhwelwe nguYesu, kungoba uYesu ehlele emagxeni kuthi. Kahle kahle they honor uYesu kuthi when they do izinto ezezibele. Ufumana i-5-star hotel bookings xa umenywa as a speaker esiyoshumayela ilizwi likaThixo, ukhweliswa i-business class. Do not think kukuhoyo wena. It's because of i-message oyiphetheyo. It's because of ukhwelwa nguThixo. But it doesn't mean those things kufaneka zikudefine. You are bigger than those things. You are bigger than a 5-star hotel. You are bigger than a business class. You are bigger than the brands and images. You are bigger than everything. You are bigger than ukufakwe posteni. You are bigger than uba abantu uzolandwa ngemoto ezinkulu kubekho i-entourage. You are bigger than that. You are the children of God. You are the royal priesthood. You are the joint heir with Christ. That's your spiritual identity is more valuable than the accolades that you get. Noba ungabizwa njengo-doctor, noba ungabizwa njengo-professor, archbishop, those are just earthly recognitions, but you are bigger than that. The spirit man is worth far more than those things. So sukuthi xa ubona kukho into ezingathi ziyaka, because vele xa i-presence kaThixo kuwe, it attracts i-favor. By virtue and by default, you attract i-favor. Kubakho some deals that are pushed to endorse you. Uba yiyo ne-brand ambassador just for the fact yoba nje i-ambassador yezulu, usese wenziwe ne-ambassador yasemhlabeni, uphele ufakwa kwi-sponsorship, usenza izinto, uthole ukuthi ii-crusades zakho ziyasponsorishwa just because of the favor. But that should not make you to think it's you. It's Christ in you, the hope of glory. That's what the Bible says. So le donki ke xa ikhwela nguYesu athe ngena ke ngoku eYerusalem, kuthiwa abantu benza i-guard of honor, bame emacaleni bejula amahlangu besondlala iingubo zabo, idonki inyathela kwi-VIP treatment. Ngoba abantu ababoni Yesu ngokwamehlo enyama, babona wena. Kodwa ngoba ungumthunywa kaYesu uzawuba ngathi zenzelwa wena imbeko. Nale donki yiyo enyathelayo. Kahle kahle ku-honorishwa idonki, ku-honorishwa uYesu okhwele edonkini, but iinyawo ezinyathela kule nto yale VIP treatment, ne-cheers, loud cheers, ukuqhwatyelwa nokuvuyelwa, kuvuyelwa uYesu osedonkini. Kodwa obonileyo ubona ngathi kuvuyelwa idonki. Ngoba uYesu mhlawumbi ngabe ubonakala emncinci ngokwembonakalo yamehlo abantu. Idyuti yakho wena okugityelwe nguJesu
ukuthi umveze umane acknowledge iBhayibheli acknowledge the Lord in all your ways mvume uThixo umbabaze kuzo zonke indlela zakho. iBhayibheli lingazenza zonke izinto kuKristu ondamelezayo. So ngamanye amazwi noba ndizenza indima ekubona ngathi zenziwa ndim but i-backing up system yam namandla endiyenza ngawo ayingomandla ami. Ungavumi ke mhlobo wami ukuthi ube caught up in a world of temptation, in a web of uzibona sowugaxeleke ezintweni just because uThixo yena ebedecide ukugcoba waku-anointa wakuvulela opportunities wakuvulela ii-platforms wakuvulela ii-networks and connections wavela ezi-TV nasezireyidweni wavela kwii-billboards watrenda for good positive things waba ne-access to presidents waba ne-access to leaders and kings. Loo nto ikwenze ucinga fanuba it's all about you. It can never be about you. You are a vessel, you are a steward. Ungumntu ophathiswe imfihlakalo zezulu ligosa lemfihlakalo. Itsho iBhayibhile ithi singamagosa. Idithi mabathi abantu ukuthetha ngani ningamagosa emfihlelo zikaThixo. So ngamanye amazwi afunde usakhuliswa ngomnye utata wesifundisi sithi mabathi abantu kungatsho wena. Kuthi ithi into yesingesi don't blow your own horn. So vuthela ixilongo lakho. Ungazigwagwisi. Hlala umane uzikhumbuza. Uyazi uba izinto ozifumanayo izinto ezikwehlelayo ezinhle nentsikelelo namathuba avela ngoba ungumntwana kaThixo usisicaka sikaThixo ugcotyiwe. So ithi ke lento uthi uYosefu imake mama uPotifaro. Inkosi yakho indinike lonke igunya. Yandinika ukuthi ndibe yiboss ndiphathe zonke ezinye izicaka ziphansi kwami ngoku nami ndisisicaka. Kodwa ayindinikanga isabelo phezu kwakho. In other words, uYosefu zangathi abuse ipower yakhe. He was still able to regulate and govern himself in terms of knowing by jurisdiction yakhe iphelela apha. Uzawulawula aphelele apha. Ungavumi ukuthi ke xa unikwe i-responsibility of power as a leader, as an anointed person, ufuna ukuthi abuse your powers. You must know ukuthi ke ii-power zakho ziphelela kwindawo ethile. You must limit amandla wakho mphulaphula. Ungavumi ukuthi ke xa uThixo ekusikelele wakunika izinto zikwenze uzibone ungcono kunabanye abantu, so ungasakwazi nobulisa abanye abantu, so ungasakwazi nokufikeleleka, so uvumela ikrathi lithathe over empilweni yakho. uYosefu wayiqonda wayazi ukuthi ndiyinto endiyiyo ngenxa yobabalo lukaThixo. Nawe ke apha ekhaya uyi-product of grace. Do not allow yourself ukuthi ube entangled by the temptations of this world. Do not allow yourself ukuthi ube kuthiwa umhlobo welizwe lutshaba lukaThixo. Uyawukhetha kuba ufuna uba sezweni okanye uba ufuna uba sezweni. Ufuna uba sebukumkanini bukaThixo okanye ubumkani bongendawo. Bithethile ke kwisiqephu edlulileyo ngamandla okukhetha uba uyayikhetha into nobintle nobimbi, kodwa into ongayikhethiyo yimiphumela yale nto uyikhethileyo. The results and the consequences awuzikhethi. Ukhetha loo nto uyikhethayo. Ndifuna ukhethe kakuhle ke mphulaphula. Sisasiqukumbele esi siqephu, sizawuphinda sibuye sigqibezele kwakho. Ndifuna ukuthi ke ukulingwa kona funeka ulingiwe. Ukuvavanywa kona funeka uvavanyiwe. That's not the issue. Nangoku umthandazo kabawo wethu esizulwini awutsho uba singalingwa, kodwa uthi ungasingenisi ekulingweni. Ngamanye amaxesha noba sesifika isilingo masingandoyisi, masingandikubungeli, masingandintwiliseli kuso. Cela ke siyibambe apho kwangoku, siphinde sidibane kwakho kwisiqephu esilandelayo. Enkosi. Banthabatheli thuba ke ndiphinde ndibulise kuba phulaphula emakhaya kwindawo ngendawo eniphulaphuleni kuzo. Ndimke kwakhona uLoyiso umphuphi wenu, Loyiso the Dreamer. Siyaqhubeka ke sithetha ke ngoYosefu nephupho lakhe nendlela ehambileyo. Besithetha ke ngokuba khona kwakhe ke kwindlu kaPotifaro nokulingeka kwakhe ngenxa kankosikazi wayembonile, wambona esisilingo sakhe emzama ngandlela zonke. Ndifuna ke siqhubeke sihlale kule ndawo. I know ukuthi ixesha elinintsi le mfundiso ke iriliswa xa kuyalwa abantu abatsha abasindisweyo uba bazigcine benyulu. But I believe ukuthi ke it can apply nakumntu wonke nakwesibini isigaba sobomi uba i-temptation ihlala into ekhoyo nje.
lento yokuba uhendeke nje into ehlala ikhona, and that's not something we can run away from. Siyahendeka sonke, kodwa indaba isekuthini ungaweli ekuhendweni, ungangeni njengoba besendishilo uba itsho uba usemazulwini uthi ungasingenisi ekuhendweni, usisindise enkohlakalweni. Ngoba vele noYesu watsho ukuthi andifuni nisuswe kweli lizwe linenkohlakalo, ndifuna nigcinwe. So uba wethu osemazulwini uvalidate kanye loo nto yalo mthandazo kaYesu. uYosef madoda, usekuthinjweni, usekubotshweni, ubophekile, ulibanjwa, uyiprisoner, kodwa usikelelwe. Noba man ungangathi imeko yakho iphantsi, iyadeleleka, but ayikwenzi uba ube half blessed or quarter blessed. Usikelelo nguThixo, futhi usikelelo lwakhe kuwe luphelelisile, lufana nolu lwalaa mntu ohlala kwimansion ngoku ungahlali kuyo wena. Mahluko nje isesisigaba ubomi obusakubeke kuso okwakalo mzuzu nje. Endla ngokuthi ke ukusikelelwa komuntu asikumejarishi ngento anazo eziphathekayo, ngoba nemiguvela nootsotsi nabaphangi bangaba nazo into eziphathekayo, bahlale ezindlini ezinkulu, kodwa sinawukhawuleza sigqibe sithi basikelele ngoba ayizanga ngandlela mhlophe. Banye bade bawuthwala babe nazo zonke into zifunayo. Intsikelelo ke yile yezinto ozinikwa ngoba uThixo ekusikelele wakunika zona, wazilinda ngendlela nohlobo nangexesha lakhe, usifumane ke intsikelelo leyo. So awuyeki uba ngumuntu osikelelweyo kuba ungekabi nazo izinto eziphathekayo. Sithi ke bantu abaye balahlekisane ngoba sicinge uba usikelelwa ngoba sokuqala ubonakala unezinto. Kwangoku eselibanjwa uYosef wayesikelelwa, nangoku sehleli phaa esecond in charge, ekwisigaba sesibini samandla nobukhosi eyiphutha, elisekela likaFaro, enobungangamsha, enobutyebi bonke. Still wayesikelelwa. Noba unophinda ubususe obabuhandiba, noba bungangamsha bakhe nalamandla nalamali nayo yonke laa nto benayo, uphinda umbuyisele ejele, ayizutshintsha nto. Blessed but bound. Ngoba ifavor ikunika iflavor. Nithi nithengisa ama-apile ninonke, ninezitendi, nisemarikeni, nibabini nibathathu, kodwa kubekho esi stende esinomahluko esizawuvele kukhethwe sazo specially. Ngoku into eyi-one but kubekho into etsala abantu. Kwezi la magwinya siwathengisa sibathathu, kodwa kukho lo mama ityhu yakhe ivele ibe nintsi, ibende, ngongathi uthengise enye into kanti it's the same thing but ifavor ikuye. That's what favor does. Yenza ukuthi kube khona into etsala abantu kuwe nabo bangayazi bayintoni. Siyayazi ukuthi zininzi iikhampani ezi-offarisha le service, but we just always find ourselves wanting to buy kulo mntu. Zininzi authors ziyabhala, but iincwadi zikaLoyiso man kukhona le ethi sika siyithenga, ikhona into esitsala basithenge yona. Baninzi abeshumayeli nabefundisi, kodwa kukhona lo okucaba uyi-sought after, imessage yakhe it resonates with a lot of people. Why? Ifavor. Does it mean abanye abakho favored? They are favored. In fact, nabana abantu bane-audience yabo. Kuthiwa ke lo mama phambi koba ayibone le ndoda abe nesilingo ngakuyo, kuthiwa ithi iBhayibhile after a time, in other words emva kwexesha elithile, wahamba mbona. Zange it means zanga athi esandawufika wabe sembona esi silingo sakhe, waqale wambona nje esisicaka, yakhula ke into, because le nto isondezayo uyibeke phambi kwamehlo akho, indlela oyibona ngayo ihamba itshintshe over time ngenxa yoba isondeziwe kuwe. Kwezinye izinto ungazibona ugaxeleka kuzo, not because zizintle zirhaleleka, but because zibekwe phambi kwamehlo wakho. Le mali, le safe yemali elapha phambi kwakho, uzawuthemtheka ngenye imini ufuna uyophula uyiqhekeze, uthathe la mali. Ezi zinto ezilapha within your disposal, within your reach, ngoba zisondeziwe kuwe, zinawo amandla oba zithi ngozingekho attractive uphela uzibona zintle ngoba ziphambi kwakho.
ithi iBhayibhile uNabothi wayene vineyard, wayenesidiliya. Esi sidiliya sasikufutshane sifeyise indlu kakumkani uAhabu. UAhabu wayenazo ezinye izidiliya ezintle kakhulu nezinkulu kunesiya, but esiya ngoba sasikufutshane kuyi-view yaso yayi-close naye waphela ethanda sona. Kwacaba ke uNabothi akafuni ngesidiliya sakhe, wafuneka ke uJezebheli unkosikazi wacebisa uba masimbulale simsuse lo mntu, sithathe esi sidiliya, wena uyinkosi kakade. So uyabona uba ndithi zazikhona ezintle izidiliya kunesi, but esi ngoba sikufutshane. It makes sense now why ekhuleni kwethu kwiinkonzo ebesikhonza kuzo sikhule sifundiswa ngoba sithi have a distance even nakwi-opposite genders, singabi na too much of i-comfortability singabafana abasafafazayo sisindisiwe sikholwa. Kusithiwa ngoba thina funeka sizigcine sinyulu, we should have a distance element that is created. It was for our protection because babesazi abantu abadala noba babengasixeleli, babesazi ukuthi into isondezileyo. That's why iBhayibhile isithi ungabeki amalahle esifubeni ucimba wazi ukutshisa. Le nto oyibeka kuwe, this goes even to i-point yoba ne-association yakho. Xa uhlala abantu abaselayo noba ubungafuni ukusela, usithi wena ngumzalwane yakholwa, uzawuphela uba nonto rhala. Hlala nabantu abatshaya ihabli, ngumntu omtsha, uzixele uba wena awufuni ukuyenza le nto, ayihambelani ne-lifestyle yakho, but ngoba uhlala nabo uyisondezile. The proximity goes a long way. Abantu abanintsi abenza into ezirongo bazenziswa i-proximity, bazenziswa kukuba kufutshane kwazo nokuba easy access kwazo. Ngoba uSathane xa efuna ukunika into yeba wenza into erongo uyenza ibe kufutshane nawe futhi ibe yi-easy access, kungabi nzima ukuthi uyifumane. Andinotsho uba ndithetha nabani. Naxa efuna uba uSathane ngoku ufana nam, uyindoda etshatileyo esaziwa njengomfundisi, utshatile, usaziwa ngento ezintle, ubhala incwadi, ukhuthaza abantu ezireyidweni nasezitivini, une-reputation entle yaziwayo ebantwini. uSathane akwenzele uba ufune uba mawutshithe kunkosikazi wakho, uzawutrepa ukuthi azise loo sisi amzisayo aphe kufutshane nawe. Kuye ke ngawe uba wena uyazazi uba i-identity yakho injani nakuChrist, nokuthi ke i-integrity yakho i-intact kangakanani, nokuthi ke you know what is at stake. I'm not sure why ndihleli kakhulu kule nto, andifuna uyingxamela, but ndifuna ukuthi esi sityu, ngoba kukhona indoda eyathengisa ngobuzibulo bayo ngenxa yeplate of stew. U-Esau wathengisa ngobunkulu nobuzibulo bakhe ngoba eqhathwe nguYakobi ngoba wamnika iplate yesityu esasimnandi. Ngoba uSathane uza kuqholela izityu ezimnandi. It could be mutton stew, beef stew, ifake ikhari nehalal, ayenze le nto ibe ngathi it's appetizing and attractive. Ayenze le nto kube ngathi yinto ongazange wayibona. Ayenze kube ngathi it's something that you've never seen and it's something you will never see before after this. Kanti ke mhlobam, cinga the price that you pay for doing le nto. You lose permanent and valuable things in your life for izinto ezine-temporary pleasure, ezine-temporary enjoyment. Do not sell your birthright for a plate of stew. You must know that God has invested things in you, Joseph. Injongo yakho Yosefu kukukhulula abantu, kukuphatha eyiphutha nokuthi uhlangule abantu kwindlala ezayo. It's not ukuthi uphelele apha. Ngumgodi lo ozawuthatha idestiny yakho ube istar sakho. Yosefu akusizo zonke opportunity ezifana nezi ongazivuyela ucimba ziyi-blessing. Le nto ebonakala iyi-blessing Yosefu, lincwaba
khona abantu abahambe befaka ezintweni bedibana nabantu becimba bafumana ii-opportunities ze-temporary pleasure, kanti badibana namangcwaba okungcwaba ii-destiny zabo and their lives were never the same after. Ungavumi. Kuba kuthiwa umama uPotifaro walinda kanye ngeli xesha kuthiwa akukho bantu. Walinda kanye ngeli xesha kuthiwa nezicaka ezi azikho zisaphumile, ngabo uboyi-2 qha, ngoba uSathana ukhangela ixesha elirayithi. Soze akuthemthe ngokudla uhlutha, uza kulinda ube sendlaleni azise ukudla okuyi-alternative nokuyi-substitute. Soze akuthemthe ngethenda ene-bribe phakathi uhlutha, uza kulinda kanye ngokulambile uyidinga. Asoze azise ii-marriage proposals utshatile, mhlawumbi ngazisa ke ii-cheating proposals so that uthi utshatile utshite, but uza kuthemtha ngale nto uyidingayo ngelaa xesha. Le nto uyilinde kuThixo as a provision from above, uza kunika yakhe i-provision ebonakala ngathi yile nto ifunayo, ayenza ayihlobise ize kube ngathi yile nto, kanti ngaphaya kukhona ukufa, kukhona ii-regrets, kukhona i-pain, kukhona ukulahlekelwa zizinto ezibalulekileyo empilweni yakho. Ungavumi ke mhlobo wam ukuthi ungene ezintweni ezizawuthatha izinto. Ungavumi ukuthi uluze izinto ezi-permanent ngenxa yezinto ezi-temporary. You must make sure izinto ezibalulekileyo empilweni yakho you don't lose them. You have a family ejonge kuwe. You have a family that is looking up to you, that needs you. Ungangeni kule nto noba sekubonakala ngathi sisilingo sikongamelayo. Thandaza ufumane nomntu oma umbalisele akuthandazisa, akukhuthaze, akuthathe away from this temptation, away from le meko efuna uba wenze i-bribe. Ndiyawazi uyawufuna lo msebenzi, kodwa sisi wam ungavumi ukuthi udlule kwiindawo ezithile ezisezikonini nale boss ukuze ikunike lo msebenzi, ikuxhaphaze ngandlela athile. Thixo uyakusikelela ngalo msebenzi ngendlela eklini. Thixo uyakusikelela ngale moto uyifunayo mhlobam. Sude uyifumane ngendlela yokujikela emva kwetafile, ifumane ecountereni ngendlela erayithi, ngohlobo olurayithi. Ngoba izinto ezizalula ziyathanda uba zibe nemiphumela enzima, kanti izinto ezizanzima ziba nemiphumela elula. Ufuna ukuenjoya ngoku, usafare ixesha elide, okanye ufuna ukusafara ngoku uenjoye ixesha elide? Uyawuzikhethela. Ngoba uSathane ufuna ukwenza quick uenjoye izinto ezienjoyeka ngoku, uthagqiba uzisole ubomi bakho bonke. Kanti uThixo ufuna ubhatale just a small price and then enjoy for the rest of your life. Ndishiya kuwe ke mhlobo wam. Ungavumi mfana wam ukuthi usince ukhonza usingle, uzixele ukuthi uya-celebrate, uthi usuka from being a hunter in your previous life uzibone soba yi-100, uzibone sowufumana ii-opportunities zezinto obukade uzifuna ungazifumani. Ngoku sowukholwa ziyazizela, ucimba yi-blessing leyo. It's a temptation that wants to take you out. You must resist the devil and he will flee from you. Ndifuna ke siyivale apho kwangoku, sawubuya siqhubeke nodaba lwethu lwephupha noYosefu. Nisale kahle emakhaya.